1 Raja-Raja bab 3. Salomo menjadi menantu Firaun, raja Mesir. Dia memperistri anak Firaun dan membawanya ke kota Daud, sehingga dia selesai membina istananya dan juga bait Tuhan, serta tembok di sekeliling Yerusalem. Akan tetapi, orang Israel masih mempersembahkan korban di bukit-bukit pemujaan, kerana sampai masa itu belum dibangunkan sebuah bait bagi nama Tuhan. Salomo mencintai Tuhan. Dia hidup menurut segala ketetapan Daud ayahnya. Bagaimanapun, dia masih mempersembahkan korban dan membakar dupa di bukit-bukit pemujaan. Suatu kali, raja pergi ke Gibeon untuk mempersembahkan korban, kerana disitulah tempat bukit pemujaan yang terbesar. Kemudian, di atas mazbah di sana, Salomo mempersembahkan 1000 korban bakaran. Di Gibeon, Tuhan menampakkan diri kepada Salomo dalam mimpi pada malam hari. Allah berfirman, "Mintalah apa yang kau ingin kukurniakan kepadamu." Kata Salomo, Engkau telah menunjukkan kasih yang besar kepada hamba-Mu Daud ayahku, kerana dia hidup di hadirat-Mu dengan setia, benar, dan tulus hati. Engkau telah meneguhkan kasih yang besar ini baginya dengan mengurniakannya seorang anak yang duduk di atas taktanya, sebagaimana nyata pada hari ini. Sekarang, ya Tuhan Allahku, Engkau telah mengangkat hamba-Mu ini sebagai raja untuk menggantikan Daud ayahku. Padahal aku ini masih muda belia. Aku belum berpengalaman menangani ini dan itu. Hamba-Mu ini berada di tengah-tengah umat yang telah Kau pilih, umat yang besar, yang tidak terbilang dan tidak terhitung banyaknya. Oleh sebab itu, kurniailah hamba-Mu ini hati yang bijaksana untuk memerintah umat-Mu, sehingga aku dapat membezakan antara yang baik dengan yang jahat. Kerana siapakah yang dapat memerintah umat-Mu yang besar ini? Permintaan Salomo yang demikian itu dipandang baik oleh Tuhan. Firman Allah kepadanya, "Kerana engkau meminta hal itu, dan tidak meminta umur panjang atau kekayaan atau nyawa musuh-musuhmu, melainkan meminta pengertian untuk memutuskan hukum secara adil, maka aku mengabulkan apa yang kau minta itu. Sesungguhnya, aku mengurniaimu hati yang bijak dan berpengertian, sehingga sebelum engkau tidak ada orang yang seperti engkau, dan setelah engkau pun tidak akan bangkit orang yang seperti engkau. Selain itu, kukurniaimu juga apa yang tidak kau minta, yaitu kekayaan dan kemuliaan, sehingga antara raja tidak akan ada seorang pun yang seperti engkau sepanjang umurmu. Jika engkau hidup menurut jalanku, serta berpegang teguh pada segala ketetapanku, serta perintahku, seperti yang dilakukan oleh Daud, ayahmu, maka aku akan melanjutkan usiamu." Salomo pun terjaga. Rupanya dia bermimpi. Kemudian dia pergi ke Yerusalem, lalu berdiri di hadapan tabut perjanjian Tuhan. Dipersembahkannya korban bakaran dan korban kedamaian. Lalu dia mengadakan jamuan bagi semua pegawainya. Maka datanglah 2 orang perempuan sundal menghadap raja, lalu berdiri di hadapannya. Kata perempuan yang seorang, "Ya tuanku, hamba dan perempuan ini tinggal serumah. Beberapa waktu yang lalu, hamba melahirkan anak, dan ketika itu dia ada di rumah. Pada hari ketiga, selepas hamba bersalin, perempuan ini juga bersalin. Tiada orang lain bersama-sama kami di rumah itu.
hanya kami berdua di dalam rumah. Pada malam hari, perempuan ini tertindih anaknya, lalu matilah bayi itu. Lalu pada tengah malam, ketika hamba-Mu ini sedang tidur, perempuan ini bangun dan mengambil anak hamba daripada sisi hamba. Lantas, dibaringkannya anak hamba dalam pangkuannya, manakala anaknya yang mati itu diletakkan dalam pangkuan hamba. Ketika hamba bangun pada pagi hari untuk menyusui anak hamba, ternyata dia sudah tidak bernyawa. Akan tetapi, setelah hamba mengamat-amatinya pada pagi itu, tampak bahwa dia bukan anak yang hamba lahirkan. Kata perempuan yang seorang lagi, "Tidak, yang hidup itu anakku, dan yang mati itu anakmu." Tetapi kata perempuan yang pertama, "Tidak, yang mati itu anakmu, dan yang hidup itu anakku." Demikianlah mereka berbantah-bantahan di hadapan raja. Kata raja, Yang seorang berkata, "Anakkulah yang hidup ini, dan anakmulah yang mati." Yang seorang lagi berkata, "Tidak, anakmulah yang mati, dan anakkulah yang hidup." Kemudian raja berkata, "Ambilkan aku sebilah pedang." maka dibawalah sebilah pedang ke hadapan raja. Kata raja, "Penggallah anak yang hidup itu untuk menjadi dua. Berikan separuh kepada yang seorang, dan separuh lagi kepada yang lain." maka terdorong oleh rasa hiba terhadap anaknya, ibu sebenar kepada anak yang masih hidup itu berkata kepada raja, "Ya tuanku, berikanlah anak yang hidup itu kepadanya. Jangan sekali-kali tuanku membunuhnya." Tetapi perempuan yang seorang lagi berkata, "Penggal sajalah, supaya tidak menjadi milikku ataupun milikmu." Lalu raja berkata, Berikanlah anak yang hidup itu kepada perempuan yang pertama. Jangan sekali-kali dibunuh. Dialah ibunya. ketika semua orang Israel mendengar keputusan yang diberikan raja dalam hal itu, seganlah mereka kepada raja, kerana mereka melihat bahwa kebijaksanaan Allah ada padanya untuk menegakkan keadilan. 1 Raja-Raja bab 4. Maka Salomo menjadi raja atas seluruh Israel. Inilah para pembesarnya: Azaria anak Zadok menjadi imam, Elihoref dan Ahia anak-anak Sisa menjadi juru tulis, Yosafat anak Ahilud menjadi pencatat sejarah, Benaya anak Yoyada mengetuai tentera, Zadok dan Abiatar menjadi imam, Azaria anak Natan mengetuai para pegawai, Zabud anak Natan menjadi imam dan sahabat raja, Ahisar mengetuai seisi istana, Adoniram anak Abda mengetuai pasukan buru paksa. Selain itu, Salomo mempunyai 12 orang pegawai atas seluruh Israel yang harus menyediakan makanan untuk raja dan seisi istananya masing-masing selama sebulan dalam setahun. Inilah nama mereka: Ben-Hur di pergunungan Efraim, Ben-Deker di Makas, Sa'albim, Bet-Semes, dan Elon Bet-Hanan. Ben-Hesed di Arubot, wilayahnya ialah Soko dan seluruh tanah Hefer. Ben-Abinadab di seluruh dataran tinggi Dor. Tafat anak Salomo menjadi istrinya. Baana anak Ahilud di Taanak, Megido, dan seluruh Bet-Sean di sebelah Sartan di hilir Yizriel. Dari Bet-Sean sampai ke Abel Mehola, sampai ke seberang Yokmeam. Ben-Geber di Ramot Gilead, wilayahnya ialah Hawot Yair di Gilead. Yair ialah anak Manasye, juga kawasan Argob di Basan. 60 kota besar yang bertembok dan berpalang pintu gangsa. Ahinadab anak Ido di Mahanaim. Ahimaas di Naftali, dia memperistri Basmat anak Salomo. Baana anak Husai di Asher dan di Alot. Yosafat anak Parua di Isakar. Simei anak Ela di Benyamin.
Geber anak Uri di tanah Gilead, negeri Sihon, raja orang Amori, dan Og, raja Basan. Dialah satu-satunya pembesar yang ada di bumi itu. Ramainya umat Yehuda dan umat Israel adalah seperti pasir di tepi laut. Mereka itu makan, minum, dan bersukaria. Salomo menjadi penguasa atas seluruh kerajaan, mulai sungai Efrat sampai ke negeri orang Filistin, bahkan sampai ke perbatasan Mesir. Mereka membawa persembahan dan menjadi warga takluk kepada Salomo seumur hidup. Keperluan makanan Salomo untuk sehari ialah 30 kor tepung terbaik, 60 kor tepung biasa, 10 ekor lembu yang tambun, 20 ekor lembu gembalaan, dan 100 ekor domba, di samping rusa, kijang, pelanduk, dan unggas yang gemuk. Ruang lingkup kekuasaannya meliputi seluruh kawasan di sebelah barat sungai Efrat, dari Tifsah sampai ke Gaza, dan semua raja di sebelah barat sungai Efrat, segala penjuru kawasannya aman dan damai. Seumur hidup Salomo, orang Yehuda dan orang Israel, dari Dan sampai Bersheba, tinggal dengan aman damai. Masing-masing memiliki pokok anggur serta pokok ara. Salomo mempunyai 40.000 buah kandang untuk kuda penarik segala ratanya, dan 12.000 orang anggota pasukan berkuda. Pada bulan yang telah ditentukan, setiap pegawainya harus menyediakan makanan untuk Raja Salomo dan semua orang yang ikut makan di meja Raja Salomo. Mereka harus memastikan bahwa tidak ada sesuatu pun yang kurang. Selaras dengan kewajiban masing-masing, mereka membawa barli dan jerami untuk semua kuda biasa serta kuda teji. Allah mengurniai Salomo kebijaksanaan dan pengertian yang luar biasa, serta wawasan yang luas seperti hamparan pasir di tepi laut. Kebijaksanaan Salomo melebihi kebijaksanaan seluruh Bani Timur dan segala kebijaksanaan orang Mesir. Dia lebih bijak daripada semua orang, daripada Etan, orang Ezrahi, atau Heman, Kalkol, dan Darda, anak-anak Mahol. Maka masyhurlah namanya dalam kalangan semua bangsa di sekelilingnya. Dia mengarang 3.000 pepatah, dan lagu karyanya berjumlah 1.005 buah. Dia berbicara mengenai pepohonan, dari pokok aras di Lebanon sampai hisop yang tumbuh di dinding. Dia juga berbicara mengenai binatang, burung, binatang melata, dan ikan. Orang daripada segala bangsa datang untuk mendengar kebijaksanaan Salomo. Mereka ini utusan daripada semua raja di bumi yang telah mendengar tentang kebijaksanaannya itu.